mobil tuh itu kok. Jadi malah nggak mobil. Hah? Nah, oh gitu deh. Mulai. Oh gitu. Hitungannya itu ya jauhnya berlalu. Aku bernganu guling lah ya. Langsung loh. Foto-foto. Begini loh. Saya cepat melakukannya cepat dan lagi gua harapannya juga apa nih ya tapi kan kanan itu di dalam kan besar kok sebenarnya lah kanan itu kalau daerah itu berapa itu foto yang kali daerah
ini kita lanjut itu pertama kan harus pakai seperti itu. Bener ah? Bisa?
jarane kan bertekan Februari Maret sih merasa sih kosong sih. Ada ini biasanya tekan Maret. Oh iya, kan pembagian kan tuh ada lagi orang ya tentunya namanya pembagian mana pembagian gitu oke. Nah terus ini itu sudah kan itu kan ya pernah jualan itu terus kita tahu apa kita tahu bilang telepon lalu di WA keluar bukan isinya terus ya nanti aku sih gitu iya waduh itu yang aneh gitu aku oh gitu.
ora sebenarnya ora masalah nek sendiri permasalahan supply minyak itu karena kan ora lah kaya Iran itu kan selat orang mau melintas jadi misalnya punya anti gitu lah itu kan kayak Indonesia kan sebenarnya ini terus melintasi selat daerah Iran gue nah orang pro karo Iran otomatis gak boleh lewat gitu. Sehingga kayak Malaysia kalau kan dia menentang banget Israel nah ini kan diperbolehkan Singapura itu kan juga juga kira orang lah negara-negara seperti itu ini sampai benar-benar nggak boleh lewat ini nah Indonesia kan ambilnya dia sih terus ini penghasilan kita kan 9 juta ya kita serikat kebijakan Trump untuk kepercayaannya tinggal 1% ya seperti itu ya bagi itu sebenarnya Soeharto orang diturunkan waktu itu apa sih wes kalau naik 100% kok kalau minyak
deket saiki. Coba tuh. Aku ada tuh.
satu orang ya kan apa? Iya itu kan. Yang kamu sih kamu harus buang pak. Izin percaya terus swasta dulu.